Puag thaum ub uas lub teb chaws Suav tseem muaj ntau tus huab tais kav tswj, ib lub nroog yuav tsum muaj tus huab tais los kav tswj. Yog li ntawd lub nroog Thias Muj thiab lub nroog Muj Xis ib txwm sib ntxub heev li, ib txwm tsis sib nkag siab li. Nyob li ntawm lub nroog Thias Muj, niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd twb muaj ib tug tub ib tug ntxhais lawm, twb muaj ib tug tub los tuav nkawd tus huab tais lawm yav tom ntej lawm. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Muj Xis uas yog Yej Cau Nas, niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kuj tsis muaj ib tug me nyuam li uas yuav los tuav nkawd lub meej mom lawm yav tom ntej. Yog li ntawd niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd thiaj li tau ua ib puas tsav yam txog thaum kawg niam huab tais kuj muaj ib plab me nyuam lawm. Tiam sis thaum yug tau tus me nyuam no los kuj tsis yog me nyuam tub, kuj yog ib tug ntxhais xwb. Ho hais txog ntawm niam huab tais los kuj tau tag lub neej txoj sia mus lawm thiab, ua rau txiv huab tais Yej Cau Nas mas chim siab heev li. Tiam sis vim yog ua tsis tau li cas lawm, nws thiaj li yuav tau tu nws tus ntxhais kom loj. Yog li ntawd yuav tau muab nws tus huab tais rau nws tus ntxhais tuav lawm yav tom ntej. Tiam sis ib txwm nws yeej tsis pub nws tus ntxhais hnav khaub ncaws poj niam. Txiv huab tais yeej kom txiv huab tais tus ntxhais coj zoo yam li ib tug tub huab tais xwb, tsis pub coj li ib tug ntxhais, thiab yeej tseem muab nws hnav khaub ncaws zoo yam li tus tub huab tais xwb, kom neeg zej zog tsis xob paub. Dhau los mus tau 18 lub xyoo tom qab, txiv huab tais Yej Cau Nas kuj tau tag lub neej txoj sia mus lawm thiab. Yog li ntawd nws tus ntxhais thiaj li yuav tau los tuav tswj txiv huab tais Yej Cau Nas lawm yav tom ntej, txhawm rau kom neeg zej zog tsis xob paub hais tias nws yog ib tug ntxhais xwb, nws thiaj li yuav tau hnav khaub ncaws txiv neej, tsis pub paub hais tias nws yog ib tug ntxhais xwb. Nyob rau hnub tshiab, ntxhais huab tais thiab thawj tub rog lawv kuj tawm tuaj mus tua tsiaj lawm, nrog rau thawj tub rog tus ntxhais thiab. Tab sis yeej xav tsis txog li hais tias thawj tub rog tus tub muaj lub siab phem li tias uas xav tua ntxhais huab tais, yuav txeeb ntxhais huab tais tus huab tais. Yog li ntawd nws thiaj li tau ntiav tus neeg uas tua huab tais kom tuag tiag tiag thiab txeeb kom tau daim phiaj uas huab tais los rau nws. Tiam sis ntxhais huab tais yeej tsis paub txog qhov no li. Yog li ntawd hnub mus tua tsiaj ntxhais huab tais thiaj li tau caij nees yam ceev tshaj plaws khiav ntawm thawj tub rog tus ntxhais thiab tub rog lawv lawm. Ntxhais huab tais thiaj li tau mus ib leeg ntawm ib lub pob tsuas uas yam siab tshaj plaws li. Yog li ntawd tus neeg phem uas thawj tub rog tus tub ntiav tuaj tua ntxhais huab tais twb tuaj txog lawm, thiaj li tau los ntaus nrog ntxhais huab tais. Tiam sis ntxhais huab tais yeej tsis paub li, tub huab tais Liam Meem Meem kuj tau tuaj pab ntxhais huab tais Yej Cau Nas lawm thiab. Yog li ntawd, tub huab tais Liam Meem Meem yeej tsis paub hais tias tus ntawd tseem yog Yej Cau Nas uas tub huab tais tus yeeb ncuab tag. Yog li ntawd tub huab tais Liam Meem Meem thiaj li tau pab ntxhais huab tais lawm. Tab sis tub huab tais yeej tsis paub txog hais tias tus ntawd yuav yog ib tug poj niam xwb. Tub huab tais yeej xav hais tias tus ntawd yog ib tug txiv neej ib yam li tub huab tais thiab. Tiam sis tus neeg phem no yeej tsis tso tseg kiag li, thiaj li tau muab ntxhais huab tais thiab tub huab tais nkawd thawb poob qab tsuas lawm. Yog li ntawd, nkawd kuj poob mus txog rau hauv. Ntxhais huab tais Yej Cau Nas kuj tau mus tsoo rau ib lub hauv paus ntoo raug nws lub taub hau ua rau nws yeej tsis nco qab txhua yam lawm, thiaj li ua rau nws tsaus muag mus lawm. Yog li ntawd, tub huab tais Liam Meem Meem thiaj li tau los puag nws, los nqa nws. Thaum nws puag kiag lawm, nws thiaj li mam paub hais tias no nws dag ua txiv neej xwb, nws tsis yog txiv neej. Qhov tseeb tiag lawm, tus ntawm no nws yog poj niam xwb los sav. Tub huab tais thiaj li tau coj ntxhais huab tais mus rau hauv vaj loog huab tais.